55. Yén nu masih kéto. Yén pepatih drué. Kedampingin antuk Rakriana Patih. Bikul nyingnying. Bahasa aja kéto. Kok dawet tan uning. Nggih. Karuan to pepatih drué. Promosi. Nak berubah profesi. Nggih, berubah profesi. Dadi patih sambil madagang batu akik. Tapi anak punika. Terus saja, ja Paman, nyiriang sajan jumah sung. Magenep, magrandang, magreneng, sareng naga bana kok kéné. Nih, nih, or, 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 or. Agung, wénten prindih kepekawan mau niki sané mawinan. Oh, mawibawa. Wih, nah, sang apik ya nyuang nah, sing kaya. Sing dadi kéto. Wis aja Ratu Betara. Wau raos saking sablon titiang Dwagung Istri. Sablon, padang tekling salon. Salon juga titiang salon. Ah, memang. Eh, memang. Wai! Memang. Mémé tiang niki. Eh, yang jumah mémé, yang dini penyero anak déwané. Mémé tiang naba klincak-klincak tiang numpu pidan. Begitu? Bubuh celapanga bubuh, papa anggo genyen giginé kadang. Jani aja ngalih gaé bareng. Eh, memang. Eh, memang. Eh, ada ini, eh. Bibi kéto nah. Bibi, bibi. I Paman Agung. Nggih. Dadi pepatih. Inggih. Jag-jag ngertiang jagat lan kerajaan. Wantah saya. Anteng matirta yatra. Dados uning Cokor Déwa. Sapura-pura sad kayangan makemit di kéngkéné. Sesai makemit. Karo tuni tekoling makemit. Aman kan pan makemit ah. Adi tawang Déwa. Di Pura Gua Lawa. Napi dinané? Sing, sing tepuk. Don, apa mawinan mara teka makemit ling Gua Lawa? Napi mawinan? Apa mawinan? Oh, lelawan neket di bungutné. Iki wantah kumis Paman Agung. Oh, mula kéto yén nak dadi Patih Agung kumisé harus kéto. Nama ciri pangabih di puri nama kéto. Pangaé wibawa. Bang sing ada bani panjak wanén kapining pangabih di puri. Ada bani. Ah. Turun majeng I Patih Agung. Yén malalung ya. Sami. Yén malalung ya. Eh, Ning, yén malalung sinah makejang malaib. Oh. Yén mula saja Paman wanén, gelah sing percaya. Maksud di déwané? Yén mula saja wanén ngudiang meju mengkeb. Eh. Ngudiang makancing puri. Niki ni doyanak, Agung. Kumis pamané aé, buak magamreng-gamreng, meju mengkeb. Ngudiang makancing kori. Yén mula saja wanén dini, dog-dog waé. Nang ngudiang nyangsan nglengehang I Déwa, Ning. Da yén dini orén pangabih ibuné lantas makéto lantas. Sing makejang mulai penontoné. Ibu nyagé lén buat yang ning. Lén itu? Lén asliné. Ning ngawinang lén apa? Yén biasa munian gén. Pangabih kan mitra kerja adané. Bener. Mitra kerja. Ah, yén iki long ja gatik-gatikné. Anu, maksudné? Yén ngorta, yén yang ja. Ibun yang jeg asik. Asik. Ah. Yén kénten napi adané to? Ah, éngkén asané. Sangkaning subaktén I Agung majeng ring Ida Anak Lingsir. Oh, bakti, Paman. Bakti titiang. Kad ke tengah, kad ke sisi, baktén, Paman. Inggih. Bener. Yén cara di pura-pura kalugra, Paman menék tuun. Maksud tiangé ngungang banten ngenang wastra. Sak mapan Paman suba mawinten. Inggih. Dadi menék tuun. Nah, yén begitu. Yén itu ya nak, pang dadi tenen kangin kauh, tenang itu. Cening ayu jegég I Déwa, da jeg kétoanga cangkemé kéngkén. Sing ja ada napok, bani natruna kén I Déwa. Yén sing enuang, sing Suratni ada ané gitu. Oh, gitu. Nak betawa kén adané masyarakat Bali. Pang maciri ulian cangkem I Déwané. Kerinduan Ida Dané itu dengan kenyamnya surat. Ngemu manis, ngemu madu. To, cingak di makenyem kéton to cingak Ida Dané. Ai. Ané betenang onyo ané doran makeledan. aji laci makedeng. Oh, do sing kéto panyeroané déwané. Tiang uling kuat limang dina paling ngalih moyangé. Nah. Nah, moyangé Larasati ija, Bu? Nah, nika sampun titiang naler. Yén biasané nak titiang biasané. Tiang masiram bareng-bareng, ka salon bareng-bareng. Ija moyangé, Bu? Ring dija Ida Anak Rarasati tu? Ada ni déwa, mbok i déwané? Nggih. Anu? Anu, eh? Ditu? Mbok i déwané? Nyén nganu ditu? Ampun, ampun nganten, ampun nganten. Ngadi nganten, ngadi nganten ngenggil-ngenggil. Anu kéto? Nyén nganu? Nyén nganu? Ah. Kénkén ibuné ja kabibil adi nah. Nih. Ya. Né jani melahang pesan pedingang kénkén raos ibuné né. Nggih. Wit sangkaning bisaman ajin i déwané. Laris? Pangabih i déwané kéto masih ibu. Katitah kapining ajin i déwané tugasé nu nyeneng ada bisaman i déwané. Pang prasida koné mbok i déwané malukat ka muka segara. Raris? Mangkin mbok tiang ampun malukat. Mbok i déwané suba malukat. Kan ampun bersih. Kéwala lacuran saja i déwa kelawaning ibu dininé. Napi, Bu? Ngantos ibu nangis. Mbok i déwané, Ning, mbok i déwané. Napi, Bu? Kénkén mbok tiangé? Yén uling dija kadén tekané omak gedé saja. Ritatkala ditu suba mbok i déwané kaanjutang ban. Mbok tiangé anjut. Ban omak kéto, Ning. Anjut mbok tiangé, Bu. Duh, menapa sanak samayang ibu, Ning? Waduh. Sayuwakti sakadi punika Ida Anak Cerita sampun séda ten Ida Anak Melah. Ibu ngelah pelih, Ibu. Ngudiang déwa meliang ibu, Ning? Ngudiang lebang mbok tiangé, Bu? Ibu sing ada ngelebang mbok i déwané. Kayang ka ibu maan masih kedeng kapining omak kéto. Kéwala ada pangabih i déwané Paman Agung né ngedeng ukudan ibuné. Yén sing kéto ibu bareng, bareng, bareng masih kan kakedeng ban omak kéto, Ning. Napi antuk tiang mangkin, Bu? Tiang sayang sareng mbok tiang. Yéning ibu sing mapisalah kapining ragané déwané sedih. Mapan uling jenik i déwa kempu kapining mbok i déwané. Tiang tan trima, Bu. Tiang tan trima, Bu, tiang. Ning, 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 madiolas, Ning. Né jani antosang. Ngoyong, ngoyong malu, Ning, ngoyong, Ning, ngoyong, Ning. Ning. Lila, lila yang kayun. Ning. Kénkén pedapet ibu lakar mabaos kén banyakan ini. Kanti mbok tiangé kayun nang beli masih. Duh, naké ibu dogén peliang, Ning. Ada wicara buka kéné wit sangkaning bisaman anak kalingsir. Ajin i déwané. Ajin i déwané né mapica paujana kapining mbok. Duh mawanan. Ibu lantas nugtugang semaya métoné. Mangkin sampun napi antuk ibu? Suud malu déwa matetangisan. Né jani jengahang kayun i déwané, Ning. To yén kanti lantas i déwa milu nangis. Sedih lantas i déwa sedih ngingking dini. Ada lantas panyané sing demen kapining déwa. Sing demen kapining ibu amat ya kedék ya né. Né jani kéné. Suud malu déwa sedih. Mapan ibu ada masih semayan ibuné. Kapin raja kolang-kaling itu. Mangkin jani pangidih ibu. Sida tan sida, ngiringang tan ngiringang pang prasida déwa ngiringang kénkén kayun ibu. Kayun ibu sapunapi, Bu? Né jani déwa suud madan Diah Bedawati. Né jani, i déwa lakar sehin ibu adan. Madan Diah Laras.